Einen wunderschönen guten Tag, sehr geehrte Damen und Herren. Spezielle schöne Grüße aus Hotel Dream Struga. Specijalen pozdrav, najspecijalen pozdrav za sajt od Skopje i grupa Čair Skopje. Specijale schöne Grüße von Senga Sebricanovski Čegulit aus Hotel Dream Struga. Hey! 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 Sebricanovski Čegulit Boživo od Hotel Dream Struga. Veza Bavova. Hey! I posakувам пријатен одмор и све најубаво. Хеј! Nije taj čovjek za tebe, vjeruj mi dobro znam, zato te ovako dušo njemu ne prepuštam, zato te ovako dušo njemu ne prepuštam. Dok me ovo malo snage služi, borit ću se sa tim, svaki korak prema tebi moram da mu usporim. Šta on to ima što nemam ja, reci na kraju, barem da znam. Njemu samo bit ćeš jedna više, a meni prva i posljedna. Tam to ima što nemam ja, znaj samo jedna istina. Njemu samo bit ćeš jedna više, a meni prva i posljedna. Hej! Specijale schöne Grüße aus Hotel Dream Struga. Senga Sebricanovski Čegulit Boživo od Hotel Dream Struga. Veza Bavova. Hej! Posljednji uzdah sa tobom, Bog je bez milosti, a ti me tako bez riječi pokranjaš prošlosti. A ti me tako bez riječi poklanjaš prošlosti. Dok me ovo malo snage služi, borit ću se sa ti, svaki korak prema tebi moram da mu usporim. Šta on to ima što nemam ja, reci na kraju, barem da znam. Njemu samo bit ćeš jedna više, a meni prva i posljedna. Šta to ima što nemam ja, znaj samo jedna je istina. Njemu samo bit ćeš jedna više, a meni prva i posljedna. Specijale schöne Grüße aus Struga i wünsche euch
einen wunderschönen Sonntag, schönen Urlaub und alles Gute. Ciao, ciao.